Sokona Kè Musleh bucco'. Bapa'na takerjhât, "Jhâ' fitna bâ'na." "Ma' fitna, wa, jhâ' ghu' ngabâs dhibi'." "Iyâ, ta?" Nèserra Kè Musleh. Arapa? Sokona bucco'. Ternyata Kè Musleh ro kencing manis basah. Sokona Kè Musleh èamputasi. Arapa ma' èkettop? Sokona bucco'. Arapa ma' bucco'? Kencing manis basah. Yâ ongghuwân, ngara, ongghuwân, yâ. Sokona Kè Musleh bucco', ongghuwân, yâ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, kong-langkong ajunan sè molja Kiai Haji Hafidzi Syarbini, ajunan jhughân sè molja Raden Kiai Haji Taufik Syakur, tor sadhâjâ Alawiyin, para habaib sè hadir è dhâlem kasempatan sore arè samangkèn, kong-langkong Al Habib Abdul Qadir Bil Faqih. Sè molja jhughân keluarga besar Haji Syafi'uddin Nawawi, sadhâjâ pejabat pemerintah yang hadir è dhâlem kasempatan sore arè samangkèn, sadhâjâ pengurus Ta'mir Masjid An-Nawawi, sadhâjâ hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Saperpa'an ghâridhu bâgiyân jhâjhân, ngèrèng sholawati sampè' jhâjhân lastarè. Bilâ la lastarè ghulâ moroka, mon ghi' ta' lastarè, ruwet. Sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Sallallahu ala Muhammad. Bisa, bisa. Sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam. Ampon. Aku. Eh, can ko' la marè, ghi' buru dâteng. Ai, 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 ai. Nèka aman, belum, ngghi? Aman, torè pon. Adhep ka lakè'an, wè. Lakè'an lèng lomarè. Pertama-tama ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng ajunan amojhi sokkor dâ' ka Allah. Kalabân talaffuz, "Alhamdulillahi rabbil alamin. Ma sya Allahu kana wa ma lam yasya' lam yakun. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim." Asabâb è sèyang arè samangkèn, bhâdhân kaulâ sareng ajunan ètakdir sareng Allah, èkarsa sareng Allah, kaangghuy bersama memperingati satu peringatan mulia, sè ka'dimma para bapa', para ebhu, kaulâ ajunan kaprana sajân akhèr, sajân akhèr, semangat untuk bermaulid biyasana sajân ta' patè semangat. Tapè justru samangkèn ka'dinto, bhâdhân kaulâ sareng ajunan ampon anandhâ'aghin, samangkèn ampon lèkoran tangghâlla bulân Molod, tapè ternyata semangat tetap berkobar. Bahkan para rabu, samangkèn ka'dinto bâdâ fenomena kekinian, orèng amolod ampon la ta' mèlè tangghâl. Ampon la ta' mèlè bulân, ampon la ta' mèlè bâkto, kaulâ ajunan tetap amolod. Malar moghâ ka'dinto salah satu indikasi atau indikator sèttong tandhâ kaulâ ajunan cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng. Sè parlo èghâghâli para rabu, Al-Habib Abdullah bin Abdul Qadir Bil Faqih, Darul Hadis Malang, pernah adhâbu, "La tamassun nar man kana fi qalbihi hubbun Nabi sallallahu alaihi wasallam." Tidak akan pernah disentuh oleh api neraka orang yang hatinya ada cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan para rabu, bhâdhân kaulâ sareng ajunan ampon ngaghâli, bânnè namong apoy sè bâdâ neng akhèrat sè ta' nyeddhing, tapè jhughân apoy sè bâdâ è dhunnya jhughân ta' nyeddhing ka orèng sè atèna bâdâ cinta ka Ghustè Kanjeng Nabi. Saya mau bercerita. Dhimèn, dhimèn, dhimèn nè padâ ta' kajâpona, rè. Yang ghun matao. Bâdâ kètab nyamana An-Nawadhir, ka'dinto karya Syekh Qulyubi, membahas tentang sidqul mahabbah, cinta sejati dan bân kalerressan sè bahas adalah cinta sejati kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhimèn ka'dinto jhughân bânnè namong didominasi orèng lalakè'. Hadir dâ' ka Masjid Nabawi kaangghuy ngajhi ka Ghustè Kanjeng Nabi, tapè jhughân èbhu-èbhu jhughân ngajhi. Padâ bân sampèyan nèka. Nèka kan bâdâ muslimatan jhughân nèka man ka'dimma nèka. Noro' sampèyan. Bâdâ pangajiân-pangajiân, bâdâ majelis-majelis ta'lim. Mala mon samangkèn ka'dinto para rabu, bâbinè' lebbi semara' katèmbhâng lalakè', betul? Bâdâ seragam-seragamma. Bânnè la. Padâ bân PAUD, TK. Diajhâk maghi asakola polè la ta' kèra ètarèma. Seppo ghâllu kan? Tapè sampèyan agam seragam, alhamdulillah. Mon bâdâ muslimat-muslimat bân pangajiân-pangajiân, kaulâ segghut ngabâssaghi bâdâ sè orange, yah. Bâdâ sè lebur pink, makè la towa ngangghuy pink. Lebur raddhin-raddhin kabbhi. Alhamdulillah, mantan moghâ raddhinna lowar dâlem. Ampon. Ibu-ibu nèka semangat juga mengaji. Bahkan jâèpon Sayyidatina Aisyah radhiyallahu ta'ala anha, "Ni'man nisa, nisa'ul ansar." Palèng bhâghussa orèng bâbinè' rè bâbinè' Ansar. "Lam yamna'hunnal haya ayyatafaqqahna fid din." Mereka itu tidak pernah dicegah oleh rasa malu untuk selalu memahami, belajar ilmu agama. Dhâddhi, mon sampèyan lebur ngajhi, nèka berarti ta' dus-nodusi. Sè dus-nodusi mon bâdâ orèng èajhâk ngajhi ta' endâ'. Ro nyaman dus-nodusin, paham? Ka'dinto mara rabu ngajhi ka Kanjeng Nabi, tapè pakè cadar. Pakè cadar. Sampon pakè cadar, èpangghi' bân orèng lalakè', tanya'aghi, "Ka ka'emma, Mbak, sampèyan Ngajhiyâ ka Kanjeng Nabi. Oh, jhâ' orèng binè' ma' lebur ngajhi, Pa'. Pas ngoca' sè emba' panèka, "Jhâ' ghulâ cinta ka Kanjeng Nabi." Sè lakè', wah, ngocol modus. Bangsa nèka, orèng cinta ka Kanjeng Nabi jhâ' bân-sarombân bâdâ tandhâna. Napa tandhâna? Bukka' ghâllu cadarra, padahal sè lakè' kèng terro ngabâs semmowana. Kan modus, kan? Èbukka'. Sret, èbukka'. Paètegghu' cangkemma. Paèpèssè nèka. Oh, cinta ongghu sampèyan ka Nabi Muhammad. Kobâsa mennang bânnya' sè lakè' bisa negghu' cangkem orèng binè'. Iyâ, jhâ' rèng-orèng binè' lambâ' ètegghu' cangkem bân orèng lakè'. Langsung molè sambi nangès. Aromasa kasta. Polana bâdâ orèng sè bânnè mahram negghu' cangkemma. Mon sè kan ta' ngèr-ngèr. Ngabâlâ ka sèra, ngabâlâ ka sè lakè'. Kaulâ ghi' bhuru ètegghu' cangkem bân rèng lakè'. Wuh, langsung emosi, Pa'. Naè' pitam, dârâna tèngghi. Pas ngoca' sapanèka, "Sapa jârèya orèngnga?" "Iyâ, ta' èpangghi ampon, orèngnga la ta' èpangghi, palèng la molè." Karna khawatir sè lakè' panèka, tako' bânnè ghun cangkem malolo sè tegghu', tako' rèng-sabârâng sè tegghu', laporan ka Kanjeng Nabi. Sampon dâpa' ka Kanjeng Nabi, "Ponapa sampèyan ma' ngoso'?" Kabâlâ kronologinya dari awal. Akhirnya Kanjeng Nabi adhâbu, "Lerres terjadi seperti itu?" "Èngghi." "Panggil binèna." Panggil. "Lerres èngghi carèta panèka?" "Èngghi ka'dinto Nabi, ta' èkorangè, ta' ètambâi. Ka'dinto pajhât cerita nyata ka'dinto." Apa kata Nabi? "Apa yang kamu perbuat sampai muka aurat? Sampai buka cadar, napa?" Apa kata beliau? "Abdhina kèng lebur cinta ka ajunan. Cinta ongghu sampèyan ka kaulâ." "Èngghi, ngala'aghi kaju tono." Ngala'aghi kaju tono. Pas adhâbu Kanjeng Nabi, "Obbhâr." Yâ obbhâr. Apoy parappa'na bâk-rabâghâ. Sareng Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Yâ, yâ, dâna. Ponapa ka'dinto? Maso' ka dâlem apoy. Demi cintamu kepadaku, ko' kèng terro abhuktèyaghiyâ, bâ'na carè cinta ongghu apa ka sèngko'? Maso' ka dâlem apoy." Lakèna pas ngoca', "Adhu, ta' mèlo. Potton marèna, ma' kasta engko' mator ka Kanjeng Nabi." Ternyata pas maso', sret, maso' ka dâlem apoy, toju' ka dâlem apoy, sampè' tadâ' apoyya. Kajuna sampè' potton, sampè' la karè arèngnga, pas jâgâ polè. Bârâs salamet terros kabbhi kalambhina ta' èkello'. Kèng mon ongghuwân pajhât cinta ka Ghustè Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. Yâ, tapè ghulâ bân sampèyan cinta ongghu napa bhunten kan sambi kèr-mèkkèr mangkèn. Ghulâ bân sampèyan kan amolod, èngghi. Orèng amolod nèka bânnè sekadar formalitas kaulâ bân sampèyan amarhaban. Bânnè sekadar formalitas kaulâ bân sampèyan narèma jhâjhân. Bânnè formalitas sekadar kaulâ bân sampèyan narèma berkat. Berkat nèka bhâsa Arab ongghuna, barokah. Kèng èpacèmpèr bân rèng Madhurâ, berkat. Arapa ma' nyamaè berkat? Barokah nèka artèna ponapa? Bhârâng tamba. Yâ jhâ' ghellâ' alèmbâi molè nèntèng. Bhender? Nèka nyamana barokah. Kèng berhubung kaulâ bân sampèyan orèng Madhurâ, pas èkoca' berkat. Sip. Barokana molodhân, alhamdulillah, mon berkat sampè' ta' nèng bitong. Bânnè ghun orèngnga sè lempo, makè ajâmma lempo makè. Ècapo' molodhân nèka. Adhu, dhâr abit dhâggi' molodhân, yâ. Sala ollè berkat pas ghi' pon pas ghi' buru, ollè manfaat ghi' buru. Napa? Dhâggingnga sampèyan salamet dhâri apoy naraka. Amin. Ongghuwân, yâ? Iyâ, ma' ta' ongghuwân. Iyâ, ma' ta' moghu lagghu', yâ. Sè pentèng sampèyan napa? Nilai baik ka sampèyan jhâ' bâghi ka orèng. Tako' mè' èobâ sertifikat. Pangoca' ghu'-lagghu' dus-grudus maso'a ka sowarghâ. Dâ' marè maso' ka sowarghâ. Apa jaminanna, bân? Ghulâ bânnya' romana è sowarghâ. Arapa? Abângon masjid ngabi' bellu' ghulâ. Berarti romana ghulâ bânnya'. Ha, dhâbuna malaèkat. Iyâ, iyâ, iyâ. Arowa romana, bân. Mapan? Apa arowa romana, bân? Kèng alhamdulillah, arowa marè sertifikat. Sertifikat napa? Bâli' nama. Bâh, bâli' nama ka sèra? Ka tatangghâna bâ'na sè malawa' rowa. Apa? Anapa? Bâ'na lebur dengghi, cermet, abhântan jhubâ'na orèng malawa'. Dhâddhi rèya marè bâli' nama. Bânnè romana bâ'na jârèya, romana orèng malawa'. Repot ta' repot? Padâ sampèyan marè entar ka pangajiân, Kan ollè ghânjhârân bânnya' sampèyan mangkèn. Lebbi bhâghus katèmbhâng asholat sunnah 1000 raka'at. Ghu. Lebbi bhâghus katèmbhâng alabât orèng matè 1000 bigghi'. Ghu. Lebbi bhâghus katèmbhâng nyapot orèng ghering 1000. Wuh, ghâghâ, sèpa. Molè, lobâr marè. Pas abhânta to-koto. "Mbak, Mbak," si. Tao bân, Mbak. Apa? Wah, sè èadâ', sè èadâ', sè ghellâ'. Sakalambhi rowa, Pak. Duh, ma' pas èsambi kabbhi massa. Apa kèng tako' ta' tao jhâ' soghi? Ya. Bâdâ, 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 bâdâ. Bânnya'. Bânnya' bânnè ghun bâdâ. Adâ' lobâr la, sè sèbu-sèbu. Ghun ghâri mètong malolo. 1000, 1000, 1000, 1000. Lobâr, Mas. Tako' la. Torè ghulâ nerrangngaghi nèka, boy. Molaè ta' la malolo mikkèrè molodhân, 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 ghânjhârân, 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 tapè ternyata dâpa' ka akhèrat padâ apa sakalè. Ayo, nerrangngaghi nèka ghulâ. Nomer tong, jauhi sifat hasud. Apa hasud itu? Dengki. "Iyyakum wal hasada, fa innal hasada ya'kulul hasanati kama ta'kulun naru al hataba." Paham? Jauhilah sifat dengki, karena dengki itu akan memakan dan menghabiskan kebaikan, sebagaimana api menghabiskan kayu bakar. Dengki. Dengki. Apa maksudnya dengki? Ya, èdingngaghi, molaè tao ka dengki. Bâdâ ghibthah, bâdâ hasad. Mon ghibthah napa? Bâdâ rèng andi' mobil mapan, bâh, terro. Bilâ sè andi'â, ollè, ta' masalah. Bâdâ orèng andi' roma mapan, bilâ sè andi'â, ta' arapa. Bâdâ orèng andi' binè mapan. Ya arapa? Bilâ sè andi' ka rowa, arapa? Arapa jâ' rèng ta', mon ghun terro, parkara kèng ta' tekka hajat kan ta' masalah. Èngghi, èngghi, jâ' ghun terro. Bilâ, itu ghibthah namanya. Jadi, kalau ghibthah, dhâddhi mon ghulâ bân sampèyan ka'dinto para rabu ghun terro, itu masih beriman. Al-mu'minu yaghbitu. Orang beriman itu hanya ghun terro. Tapi wal munafiqu yahsudu. Orèng munafik nèka bânnè terro, dengki. Apa dengki nèka? Mon bâdâ orèng soghi, èdu'aaghi soghina dhâr tompessa. Bâdâ orèng andi' kabhunga'an, èkoca'è polè, "La mellè motor polè. La mellè tana polè." Aro la salbut ro dinna' la, salbut ro. Arowa ta' osa asoro jâ', asam lambung pagghun tèngghi. Asam lambung pagghun tèngghi. Aro makè sambiyâ ka dokter spesialis penyakit dalam, ta' bârâs jâ'. Ta' bârâs. Arapa? Pèkkèrna. Bhender? Orèng songkan bânnya' dâri pèkkèran. Lakèna sampèyan andi' panyakèt darah tinggi. Ngaghâ' ngakan satè bi' sampèyan bâbâ sanèka, sènga' komat. Ghâruwa satèna ghi' ta' èkakan, dârâna la ongghâ kadâ'. Arapa? Takerjhât. Andi' kolesterol tèngghi, pas terro ka dhurin, ngaghâ' ghuna nganga'a. Angoca', "Ta' nèng jâgâ marèn jârèya, ta' nèng jâgâ marèn jârèya." Ambu. Innal bala muwakkalun bil mantik. Musibah bânnya' terjadi gara-gara bânta. Dhâddhi sampèyan mon abânta, abânta sè ghus-bhâghus saos, jhâ' abântaan sè jhubâ'-jhubâ'. Bhender? Rajâ otang bâh ngoca', "Duh, ma' terro matèya." Matè dhiggi' bân. Mati itu bukan menyelesaikan masalah, tapi justru mati, kalau kita mati dan jhubâ', justru membuat masalah yang lebih besar. Mon matè, matè ghus-bhâghus, nèng. Bhuriyâ, ya. Sèdhâna Nabi Muhammad bârâmpa èbu taon ampon, sampè' mangkèn. Orèng Sumenep ghi' tadâ' sè bângal ngaholè Kanjeng Nabi. Lahèr monon. Mayu. Jhâ' makè soghi, mayu mabâdâ haul. Mon kèng pas bâdâ rèng dâteng, "Haul sapa, Jhâ'?" "Haul Nabi Muhammad." Mon ta' ghighiri bi' orèng. Sè bâdâ napa? Maulid. Dzikral maulid, memperingati hari lahir. Lahir malolo. Pas bilâ sè rajâ'â? Jhâ' taon dâteng lahèr polè. Lahèr polè. Sènga' mon rèng Sumenep, bilâ matè langsung, Pak. Tong sèttong, wâ' duwâ'. Iyâ, jiyâ terrossaghi la. To' pètto' marè pètto' pas 40, marè 40 pas 100, adâ' la ta' kèra nangès jhâ' la. Sè nangès ro saarè du arè, tello arè, pa' arè, lèma arè, ro mèkkèr sè mondu'â nasè' tako' korang. Orè. Makè rèng alabât ta' patè èhlas, jhâ', nyambi bherrâs, èbâddhâi attas, attassa èyessè nasè'. Arowa entar nyombhâng apa entar morop? Mon bâdâ rèng matè bâkerrep ghâjâ' sossa. Can bâdâ pangomoman, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Bâ ngoca' la bâdâ rèng matè polè. Malao ghi' ta' marè to'-pètto' la anyar polè. Sambin maentar. Adâ' makè mano' èna-ma'naèn. Wa' bâdâ monyèn kowèkkana. Bâdâ rèng matè rèya. Bâdâ rèng matè kana' kowèk. Ih, mon ri'-bâri'in ghi' mosèm pandemi ghi' rasaran ro ta' adântè' kowèk, jâ'. Samalem tello', empa', lèma', obu, ghâjâ' rèng matè. Biyasana mobil sè salèpan, mon ri'-bâri'na katèl salèpan. Ngètèk. Dâri panik ka mon ri'-bâri'na, yu. Makè apa èkalako tako' matè. Ngèdhing soro ngènom landhân kapor. Sampè' brebbek tabun sè. Bhender, bhender, ya? Sip, padâ bân ko'. Mon taon jhungadâ'ân paniknya ta' patè bânnya' abina, jâ'. Apa taon jhungadâ'ân? Jâ' ghun tellor kol 2 malem. Apa ro? Modâ, modâ, jâ' tellor, jâ' ghun tellor. Mon ri'-bâri'na, ya Allah, merrè ajâm. Nyambelli sapè, nyambelli embi' arokat-rokat tako' matè. Hu, jâ' katopa' sarabi, bânnya'. Ètanya'aghi tako' matè. Malaèkat sanggup tako' katopa' bân sarabi. Ambuwi. Dâ' budi ayo corona, du'aaghi dâr dhuli ondur. Indonesia dâr amana. Kèng bâdâ polè sè terro du'aaghi torè, nèka du'aaghi parjhân mandhâr mandiyâ. Kalabân barokana maulid, malar moghâ Mekkah Madinah normal la polè. Oh, sè la waiting list apolowan taon, la karè ollè attas. Marè pembinaan manasik haji, alhamdulillah, haji ka dâpor. La 2 taon la ta' berangkat. Kèng ghulâ ngabâlâ ka sampèyan. Èbèrri'na informasi, ghi. È Mekkah Madinah kan notop. Sampèyan sudah ndak bisa haji ghulâ sementara, betul? Sampai keadaan normal. Mangkèn nèka ngoca' èbukka', tapi ternyata ada apa, rè? Pon, sampèyan mon terro ollè ghânjhârânna haji, rèya, Masjid An-Nawawi. Sampèyan sholat berjamaah sobbhu kanto. La jhâ' toron sampèyan. Sampè' 5.30 mangkèn duha, pon. 5.30 WIB, duha mangkèn, pon. Èngghi. Èngghi, duha, pon. Jhâ' ghulâ morok bân lagghu. Morok bân lagghu sholat duha bersama. Awal ghulâ. Sampèyan jhâ' toron è ka'dinto. Napa ghi' ma' ta' toron? Yâ, ca'-bâca'an, parkara kèng ta' ngèdhâ toro'aghi. Yâ, mon la ta' ngèdhâ bâdâ remma. Baca. Huh, mon sè abiddhâ ghi' mon sè sampè' ta' onèng, ghulâ dâlâ ta' onèng sè bâca'a. Dâlâ sobung sè baca. Ma' sobung wâjâ' Qur'an tebbel. La baca. Ampon, bilâ ampon tèngghi satombhâk, maso' sholat duha, sampèyan asholat sunnah isyraq duwâ' raka'at, otabâ sholat sunnah duha sampèyan duwâ' raka'at, tambâi polè ètongngaghi mon èterrossaghiyâ. Ghi' ghân duwâ' bhâi la cokop, pas palèman sampèyan. Sampon palèman sampèyan ollè ghânjhârân haji, umrah samporna, samporna, samporna. Langsung ollè ghânjhârân. Kèng jhâ' pon rèng ka'dinto pas ngoca', "Èngghi kèng ta' èolok Pa' Ajji." Yâ arapa jhâ' ghun Pa' Ajji, Bu Ajji? Dâ' masalah sampèyan makè ta' èolok Pa' Ajji, Bu Ajji, sè pentèng andi' ghânjhârân nèka. Jhâ' rèng makè maca sholawat kadhâng-kadhâng Nabi Muhammad è kamma? Èdhikanè ajji jhâ' enjâ'. Ya Rabbi, shalli ala Muhammad. Ini mah bâdâ dâ' iyâ. Ya Rabbi, shalli ala Haji Muhammad. Kan tadâ' jhâ' wat-gawat, Rab. Coba deh, ollè ghânjhârân nèka. Sala modâ dâ' biayana. Ta' kèra ghâgghâr, mèyan, jhâ' rèng ta' ngabbher nèka. Ayo, salat berjamaah è ka'dinto. Nèka Masjid An-Nawawi mapan. Infrastrukturnya luar biasa, fisik bangunannya luar biasa. Essè'èn kalabân salat berjamaah. Karena nèka mènabi kosong salat berjamaah, ta' patè essè'èn, kènga'è. Ra'-para' èlong la. Apa? Kiamat. "La taqumus sa'atu hatta yatabahan nasu fil masajid." Tidak akan pernah terjadi kiamat itu sampai manusia membangga-banggakan, mengelu-elukan bangunan fisik masjid, tapi kemakmuran masjidnya dengan salat berjamaah tidak diperhatikan. Naudzubillah. Mangkèn mon rèng mènta sombhângan è rong-lorong untuk renovasi masjid, bânnya' mangkèn. Dâlâ apal ghulâ, kasiar naro. Bukka' kacana. Ma' bâdâ rèng mènta arampok. Ta' langkong bukka' kacana. Ma' bâdâ adâi, ma' sara'an bân sè ngambâ' vaksin rowa can korè. Bukka' kacana. Pangoca', "Dhu, kana sala ta' aberri', pas kacana ta' èbukka'." Ta' rèng apa can sè andi' mobil. Bukka' kacana. Èberri' 1000. Wuh, kajâ' du'a. Lan moghâ parèng lanjhâng omor, sehat walafiat. 1000. Èngghi, 1000. Bagus sampèyan pon, sedekah 1000 luar biasa pon. Kèng ghulâ ghun matora, è terminal mangkèn akemmè la 2000. Enten tako' ta' ngèdhing kabhâr ghâruwa. È terminal mangkèn la kemmè 2000. Dhâddhi berarti sampèyan mon sedekah 1000 berarti sara'an bân. Iyâ, dina terrosaghi dhibi'. Sampèyan terro bisa dhâddhi orèng sè ta' dengghiyân, bisa. Terro onènga carana. Ikuti tip-tip berikut ini. Iyâ, dâ' iyâ, la. Mara, pertama, dina mon ghun tokang syuting torot. Iyâ. Jhâ' engko' padâ terro ngabâs ghi, wa' bânnya' orèng è budhu. Aro ta' èabâs sakalè nèser è budhu. Oh, adhu, ada-ada kana. Ya Allah, ada-ada. Ya, marè dâdâna kèya. Ya, ya Allah. Bhunga ro kana è dâdâ. Ya Allah, Masya Allah. Adhu, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Ma' pojhur ko' andi' binè. Para rabu. Ghulâ mon apidato, adhu, adâdâ kèya. Adhu, ya Allah. Adhu, tang ibu adâdâ kèya, ya, Bu, ya Allah. Termasuk sowarghâ kabbhi nèka. Oh, ya Allah. Nèka jema'ana jâ, Bi. Jema'ana sampèyan nèka, binè'an. Insyaallah. Ngajhi malolo, ya. Termasuk sowarghâ, ya. Kabâlâ'â, dina makè ta' ngartè ngajhi. Sala molè ro apa sè èterrangngaghi sareng Kè Hafidi? Ko' ta' tao kèya, jâ. Padâ ollè ghânjhârân, sampèyan. Apa sè èterrangngaghi Kè Musleh? Ko' ta' ngartè kèya. Padâ sè pentèng sampèyan la toju', wis, la èdingngaghi. È kamma sè soro ngartè jâ' sampèyan la seppo. Pèkkèran la rèng-sabârâng. Èngghi. Mèkkèr ana' pèlak manto. Mèkkèr ana' pèlak manto bengngis. Mèkkèr ana' pèlak manto pèlak. Kompoy ler-meller. Mèkkèr ana' pèlak, ko' manto pèlak, kompoy ghus-bhâghus kabbhi, tatangghâ ngèt-sengngèt. Pas entar ka pangajiân, iyâ kèng ghun la ngabâs, mon dina'na la dâ' sakalè kèng ghun la ngabâs. Mangkana mon binè'an panèka mon noro' muslimatan fresh. Mon è roma ro pelengngen ngabâs ra'-kora'an, nompo. Iyâ sa'-sessa'an. Iyâ bhender, bhender, bhender. Rèng binè' rè buru bisa tèdung, mon ana'na tèdung, lakèna tèdung. Buru ngèddhâ. Mon ana' tèdung, lakè ghi' abâto'an, ta' bisa. Ghi' soro ghâbây kopi, soro ghâbây tè, iyâ ghi', iyâ ghâllu ra. A-lockdown ghâllu. Sè lakè tèdung, ana' ta' tèdung, ghi' ta' bisa. Mangkana rèng binè' nè mon can ghulâ bânnya' kasempatan untuk maso' sorga sampèyan, nyè. Lar moghâ maso' kabbhi ghulâ ghu, nyè. Oke, sampèyan mon maso' kaadâ', jhâ' pas dur-nyolodur sambil lè-tolè. Tako' ghulâ cècèr. Empèyan ngoca', "Ma' pojhur temmo ghulâ empèyan, ghi. Jhâ' anu empèyan ta' maso'." "Ayo, maso'." Sanèka, nèka. Ghulâ sanèka kèya, mon empèyan ta' maso', ghulâ maso', sarè bi' ghulâ. Kèng mon padâ ta' maso', jhâ' rè-sarèyan. Arè berarti padâ ta' ghennan rèya la. Antara sè morok, sè ngajhi, nèka padâ ta' ghennan berarti. Kèng mon jhân potongan empèyan, maso'. Dâ' emma. Ma' kor la anu amin. Yâ, mon maso' ka roma, iyâ. Ka sowarghâ. Paham, ghi? Ayo, ghulâ matora. Terro ta' dhâddhiyâ orèng sè dengghiyân. Tip pertama, yakini, fahami, sadhâjâna paparèng Allah sè èbâghi ka dhân ghulâ bân panjhennengngan, baik itu harta, jabatan, kekuasaan, kenyamanan hidup, ka'dinto ampon bâdâ bi'-dhibi' sèbâng, bâgiyân bi'-dhibi' sèbâng. Betul? Artèna napa? Ghulâ bân sampèyan tidak bisa menjadi orang lain dan orang lain tidak bisa menjadi kita. Parkara kèng bâdâ orèng dengghi ka kaulâ bân panjhennengngan, ayo, ghulâ bân panjhennengngan ta' osa wet-ruwet, ta' osa kèr-pèkkèr sakara ghâllu, malè ta' stres. Pemahamannya begini, nèka, ka sabârâ' ghi. Ya, wa' ko' dâpa ka bârâ'. Dhâddhi sè ngajhi dâp ka bârâ', ghulâ dâp ka bârâ'. Arè ghun conto, enjâ' ta' èterrossaghiyâ. Mon pas ghulâ morok dâp ka bârâ', empèyan padâ dâp ka bârâ', ta' ètemmo, yâ budi jhâ' ngèdhâ bân enjâ'. Ghulâ morok. Para tarètan, sanèka. Ngghi. Nèka yang bisa menilai siapa? Yang di belakang menilai yang di depan. Betul? Nèka, sampèyan bisa anilai ghulâ. Dhâddhi sè abhânta'an panèka berarti orèng sè bâdâ è budi. Mon sè èkabhânta berarti orèng bâdâ è adâ'. Artèna sampèyan mon parappa'na èghâdhengghi bân orèng, èkacermet bân orèng, èkabâji'i bân orèng, èkabhânta jhubâ' bân orèng, sampèyan ta' osa du-ghâridhu, karna pangkat sampèyan berarti bâdâ è adâ'na orèng. Jelas? Dhâddhi sampèyan tènggiyân pangkaddhâ, ngadâ'ân pangkaddhâ, ngadâ'ân dârâjhâddhâ. Orèng sè abhânta sè jelas bâdâ è budina sampèyan dan ndak akan pernah maju. Sehingga ca'èpon Abul Lais As-Samarqandi adhâbu, "Orèng dengghiyân ka orèng rèya èkajhâuwin rejekkè, orèng sè èkadhengghi èkalèburin rejekkè." Dhâddhi mon orèng dengghiyân ghârowa ta' lem soghi, sè èkadhengghi jhân soghi. Paham, pon? Oh, dâ' iyâ, iyâ. Iyâ, dâ' iyâ. Pajhât nga' nèka, mon. Jadi, orèng-orèng sè lebur abhânta'an orèng karena mereka tidak mampu seperti kita, betul? Jadi, sè saè dâ' remma, syukuri apa yang ada dan jangan berpikir sesuatu yang tidak ada. Nyaman mon sanèka. Odi' ini berat, hidup itu berat bila dipikul, can Habib Novel. Jadi, mon memikul beban hidup, ya berrâ' jhâ' èpèkol. Bârâmma carana? Nikmati, jalani. Ghulâ onèng sejarah hajiyân ka Pa' Ajji. Pa' Ajji nèka teppa' ka rèng sabbhâr. Orèng atanya, "È Mekka panas, Pa' Ji?" Ta' pas ajâwâb, "Iyâ, mon entar ka panas, Cong, panas." Nyaman jâwâbhânna. "Iyâ, mon entar ka panas, Cong, panas. Iyâ, mon entar ka cellep, enjâ'." Nyaman. Berarti masalah itu tergantung siapa dia yang menerima. Mon mèkkèr ka berrâ', makè masalah kènè' dhâddhi rajâ. Kèng mon abâksana masalah nèka rajâ, mon èpèkkèr èangghep thèng-ènthèng, arèya la bâgiyân dâri Allah, dâ' masalah. Coba oladhi seppo-seppo nèka, jhâ' rèng ra'-serra' nèka. Mon sè dhâ-ngodâ satèya omor 60 la rogo kabbhi. Mon seppo-seppona jhâ' rèng, abuh, paroko'an bânnè la dâ' iyâ. Sala koko sè ta' makalowar bân-saromban, jhâ'. Paghi' pabungkol. Puk. Roko' napa gini, maaf, ta' merek, Cong. Sè penting la ngokos. Buat apa bicara proses, yang penting menikmati hasil. Nyaman, andi' roma, kamar nèng duwâ', ana'na la marè akabin kabbhi. Ngoca' sè binè', "Tèdung è dimma rè, Ka'?" "Tenang, persediaan ghi' karè sèttong." "È dimma, Ka'?" "Dâpor." Tèdung è dâpor. Ah, cellep, pas ngoca' sè binè', "Cellep ta' iyâ, Ka', tèdung è dâpor." Sè lakè' pas ngoca', "Sokkorè, Lè', orèng soghi terros terro cellep mellè AC. Ko' bân-bân alhamdulillah, sampè' ko' mèghil gratis." Nyaman. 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 Kèng sè bisa dâ' iyâ rè malarat. Mon bâdâ tatangghâ andi' anu, èko. Para' matè ajâ dâ' la. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Bânnya'. Ma' cè' tajemma yâ mon CCTV tatangghâ ro, yâ. Mon CCTV kelas-kelas keluaran Jepang ro ta' bisa, tergantung kamera yang menyorot. Bilâ nèng dâ' iyâ, yâ ghun rèya, to. Mon kamera, mon CCTV tatangghâ, jhâ' sampè' ka por-dâpor, cè' taona. Pa' bâdâ lakar sè istiqomah, ro, ngabâlâ'ân bhânta. Bhânta ma' bârâ' èpakatèmor, bhânta tèmor èpakabârâ', kadhâjâ' è lao', lao' wuh, bâdâ lakar sadhâjâ, rè. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Malah kadhâng abâi-ghâbâi. Mangkana sampèyan mon ngèdhing kabhâr, jhâ' pas ghâllu no' klarifikasi ghâllu. Betul. Tabayun ghâllu. Tako' pas bâdâ carètana santrè mondhuk è roma kan nèkènè kaulâ. Santrè mondhuk è roma nèkènè roma. SD, SMP lah. Nèkènè, nèkènè. Pas temmo, kaulâ kan andi' bhungkana sokon, buwâna bucco'. Pas ngoca' ka bapa'na, "Pa', apa? Sokona Kè Musleh bucco'. Sokona Kè Musleh bucco'." Padahal buwâna sokon sè bucco'. Dhâddhi langsung, Pa', "Sokona Kè Musleh bucco'." Bapa'na takerjhât, "Jhâ' fitnah, bân." "Ma' fitnah, wa, jhâ' engko' ngabâs dhibi'." "Iyâ, ta'?" "Iyâ." Ta' klarifikasi ghâllu, ta' tabayun. Langsung entar ka ma' bârâ' romana. Pas atamba kabhârrâ, "Nèserra Kè Musleh." "Arapa?" "Sokona bucco'." Sè ma' bârâ' la temmo entar ka ma' lao'. Aghâbây kesimpulan dhibi'. Ternyata Kè Musleh ro kencing manis basah. Arapa? Sokona bucco'. Padahal buwân sokon sè bucco'. Abbâ, la dâpa' ka pasar. La tamba polè. Sokon Kè Musleh amputasi. Arapa ma' èkettho'? Sokona bucco'. Arapa ma' bucco'? Kencing manis basah. Jhâ' ka roma. Jhâ' ongghuwân, ra. Ongghuwân, yâ. Sokon Kè Musleh bucco', ongghuwân, yâ. Ngolok salam, "Assalamualaikum." Jhâ' ka roma. Oh, ma' jhâ'. "Napa, Ji?" "Atolè jhâ' molo ka sokon ghulâ." Arèya asli bânnya' sokor kana. Kaulâ nanya, "Bè, yâ, Bè, napa sampèyan ma' ngabâs soko kaulâ mon rono?" Mangkèn, ghi. Asli soko. Asli kadhi ponapa, jâ, Bè? Bânnè pasangan ghârighi' yâ ghi' aghuli pasangan bârâmma. Wah, bârâmma kabhâr sè compo' ghuru Kè Musleh, kowa. Ah, anapa, yâ? Sokona Kè Musleh, bucco'. Apa bhender ghâruwa, yâ, Bè? Wah, kaulâ andi' bhungkana sokon, buwâna sokona bucco' kabbhi. Ya Allah, dhâddhi sokona Kè Musleh bucco'. Mangkana sè palèng èghâbâjhi Allah nèka sala sèttong napa? Qil wa qal. Qil wa qal. Apa qil wa qal? Ca'na anu, ca'na rèya, ca'na rèya, ca'na. Ta' jelas, wah. Ca'na, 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 ca'na rèya, ca'na rèya. Ta' jelas. Èkabâlâ ka orèng. Coba ngabâs dhibi'. Dâ' iyâ, Bu. Jhâ' kabânta. Kadhâng sok-sok melarang orang untuk tidak menggibah, tidak bergibah. Ternyata bâdâ sara kèya. Nemmone pottrana abânta orèng. "Bu, mon sè matè moro. Ma' ta' soghiyâ. Jhâ' rèng alako kabâli. Lu jhâ' nè'-binè' alako kabâli. Ma' pas soghi mendadak. Mon ta' anu." No, no, no. Ma' iyâ. Aro pernah èkonè'è bân rèng lakè'. Ko' ngataowi peddhi dhibi'. Sè embu'na kalowar. Jhâ' abânta'an orèng, dhusa. Madusa ko' bânnè abânta orèng jhât ongghuwân. Enjâ', enjâ', engko' jhâ' ongghuwân. Jhâ' engko' ngataowè, engko' du kalè ngataowè ro èpanggil, aro ètek anu, maso' ka mobilla orèng lakè'. Can sè ibu pas ngoca', "Engko' kèng ta' abhânta, Bhing, sè ghudhâna engko' ngataowè jârèya èkowa." Ya berarti ibu'na la dhâ-padhâ padâ ta' ghenna kèya. Ingat lo, palèng berrâ' ajâgâ nèka nè. Julud. Mulut rè, arè pè'-copè' rè, kagudu, kèng mon kadhung abhânta nyambung. Terutama halo para wanita. Halo. Aro, sapa? Ahli psikologi perempuan, dhâddhi bu nyai ro, nèng YouTube ro. Mon rèng binè' abhânta saarè samalem 50.000 kalimat, can. Sapa, Bu, sapa ro? Ah, iyâ, iyâ. Ya Allah. Kèng mon ghulâ ngartè, anapa orèng binè' ma' kodhu bânnya' bhânta? Sebab mau mendidik na'-kana' kènè'. Ghânèka. Apolong bân empèyan, dimma kè' lakè' negghu' na'-kana' jâ' tadâ'? Mon ibu-ibu negghu' na'-kana', aro, aro, bâdâ, aro, sampè' negghu' balon, ro. Anapa? Na'-kana' kènè' nèka mon abhânta, mon anya-tanya, mon ta' sampè' puas, ta' sampè' dâpa' ka ramo' ghâsèngnga, ta' marè. Sapa sè ajâwâb mon bânnè ibu? Bu, mon bapa' ta' bisa, jâ. Ta' bisa. Lèbât pèngghir kobhurân. Aro apa, Ibu? Kobhurân. Bâdâ apana, Bu? Yâ rèng matè, Cong. Ma' matè, Bu? Yâ mon ta' matè, possa dinna', Na'. Sapa sè mamatè, Bu? Allah. Atanya polè, "Bâdâ dimma Allah, Bu?" Ta' tao sè ajâwâb apa ngoca', "Mayu mon mellè pentol, Ju." Mellè pentol. Sanjo' lona lo possa di pentol kan ta' tanya polè. Mon pa'-bapa' coba. Tonton. Pak, apa? Aro apa, ro? Kobhurân. Yâ bisa, ghi, ngapan, ghi? Bâdâ apana, Pak? Yâ, wah, bâdâ kocèng andi', Cong. Mon kobhurân rèng matèna. Arè mon ros-terrossaghi, merrè, rè. Mèrèng makè. Angkan mon bu-ibu. Kan nyaman, ro. Sabbhâr makè ngebbhân ana', ta' iyâ? Makè lesso, la torat. Buru mon la lebbi dâri kol 12, buru, bah, ngocol sanjhâta. Tèdung, tèdung. Tèdung, Na'. Bâdâ baung. Kan, bah, mèmpè tompa' ap-sa'ap manono. Yâ, molaè ghi' kènè' jârèya ko'-tako' baung. Tèdung, tèdung, bâdâ baung, bâdâ baung. Baung. Sè lakè' dâteng abâto. Wa', baungnga dâteng, la. Mon sè lakè', yâ, èdingngaghi rè, mon lakè' rè. Ngebbhân ana'. Ollè sajjhâm nangès ghi' torot. Yâ, tèdung, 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 tèdung. Kol 12 ta' tèdung, èangka', wah. Ambuwân jâ. Pèpè' rè marèna. Kan sampè' bâdâ dhâbu, "At-tiflu baina yaday rajulin la ya'isyu abada." Anak kecil itu kalau dipasrahkan sama ayahnya, khawatir tidak akan lama hidup. Oh, ta' latèn. Ta' latèn. Mangkana ibu nèka kasih sayang kepada anak berlipat-lipat, betul? Terro tao kabuktèna? Jadi, ma' bâdâ rèng Sumenep jherrâ ngandung? Yâ, tadâ' jâ. Tapè sakè', tapè ngandung polè. Mon lakèyan, dimma? Jâ ta', kan jherrâ ongghu mon rèng lakè'. Soro asonnat polè, ta' kèra bâdâ sè endâ' jâ. Jâ sakè'. Nah, ora. Mangkana, Bu, sampèyan bisa maso' sowarghâ ètajâ' ana'na ghânèka. Bisa maso' sowarghâ sampèyan, ètajâ' pottrana ghânèka. Mendidik ana', sampèyan sabbhâr, sampèyan bhâkal maso' sowarghâ. Amin. Ayo, sabbhâr. Tenang, tenang. Mon ghun urusan abhâjâng ta' khoso', tenang. Ko' padâ ta' khoso' kèya. È dimma sè khoso' satèya? Dhu jâ' masjid pan-mapan. Interiornya ghus-bhâghus. Tolèsan Arab jâ-rajâ. Adhu, pagghun èabâs, pagghun. Allahu Akbar. Pagghun, sapa ghâbây rèya? Pagghun, ta' bisa jâ. Kecuali jhât la masjid, dah. Mon masjid rèng la biyasa. Mon ghi' nyar-anyar, pagghun, deh. Ngabâs bâk ngabâbâ sakonè', bâdâ rèng akaosan, bâdâ tolèsanna, "Semen Gresik." Èberri' toko dimma rèya? Ta' bisa jâ, ta' bisa. Ngabâs sajâdâ, sajâdâ abâr-ghâmbâr. Kubâ-kubâ masjid, wah. Ta' bisa. Embiyan sè nèka kèya, makè rèng binè' abhâjâng. Allahu Akbar. Pas bâdâ mukena, ya adâ' mapan, bâdâ bordir-bordirna. Ghân bârâmpa. Bâdâ, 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 bâdâ. Bânnya'. Ngimami abit ghâllu, sowarana ta' nyaman, maca ayat jhâng-lanjhâng, cermet ta' karè. Padâna tarawiyan, aduh. Tarawiyan, no, sambi abâs makmum è budi, roh. Tako' buru bâriyâ. Bismillahirrahmanirrahim. Tan sè budi. Abit, rè. Kèng mon maca kulhu, surat favorit, bânnya' rèng makmumnya. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, Allahu akbar. Pas ngoca', kennèng ngolangè polè lagghu' malem rèya, kan? Kèng jhâ' nèro rèng Blitar, rowa, aro, bhâjâng apa, rowa? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Ghulâ mèkkèr, arè bânnè abhâjâng rèya. Bânnè abhâjâng rèya, Formula 1 rèya, jhâ'. Valentino Rossi rèya. Ro sè cocok bânnè ngangghuy songko, ro, ghuy helm. Aro mon labu ghâghârota, ro. Embiyan mon solat berjamaah lakè' binè' makè la ta' nyapa, sampèyan pagghun nyapa. Pakellar embiyan atokar dhuhur, ta' nyapa, asar ta' nyapa, maghrib pagghun nyapa. Sè lakè' pas entar, oh, bhâjângan, noro' iyâ, ta' noro' iyâ, la jhâ' iyâ. Allahu Akbar. Sè binè' ta' nyaman, ta' noro', ta' ollè 27. Noro' parappa'na ta' nyapa. Pa' takbir kèya kèng sambi ghel-peghel. Allahu Akbar. Anjâna sè lakè', nyapa bâ'na marèn, rèng. Pamanya, "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin." Marè sènè, "Waladdallin." Sè binè' marè pon. Ngoca' amin, parappa'na ta' nyapa. Ta' ngoca' amin, la bâjâna, dhi-budhina pas cermet. Amin. Cara sè lakè', "Herah, herah." Nyapa mon sè, nyapa mon sè. Rakaat kedua, sih, mèsem. "Bismillahirrahmanirrahim." Can sè binè', "Huh, bit-mabit. Ko' polana la nyapa ngara." "Waladdallin." Sè binè' mangoca', "Tèka' dhiyâ ko' la nyapa. Ko' maca sè, amin." Sè lakè' mangoca', "Ngèdhâ dhâggi'." Pas sholat sunnah dua rakaat ba'diyatal maghrib. Wah, marè bâjâng, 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 bâjâng. Patanèngè, ècandhek tanangnga sè lakè' bân sè binè'. "Saporana, yâ, Ka'." Sè lakè' pas ngoca', "Iyâ, kor jhâ' ulangè polè." Ta' langkong kalakè'an, abdhina mon morok binè'an bânnya' ghâjâ'na. Nèka stres kabbhi nèka, pon. Mon lakè'an serius ghulâ pastè. Bermakna, bânnya' hadis, bânnya' mon rèya. Iyâ, jhâ' ghâjâ'i. Mon ta' kiamat, yâ. Bârâmma pangajiân? Ta' lebur. Arapa? Adhu, ghighir malolo. Dhâbuna Habib Hasyim Gamal Assegaf, Banyuwangi, adhâbu, "Mon morok orèng jhâ' paghighir malolo. Sè bâbâ rowa la palengngen masalah malolo." Nga' nèka sè penting sampèyan ampon paham, ghi? Ghi, pon, mayu molè. Bâ ta' bhâjâng asar. Jhâ' ghi' buru la marè adzan. YouTuber ollè bârâmpa? Dur. Hah? Dâremma rèya? Korang? Yâ, ghi' atanya ka owner, rè. Bârâmpa, Jabi? Lanjut. Komon kèra tako'. Jârèya sè aberkatna. Mon bâ'na ghun tao nyoro, nyombhâng ta' nyombhâng. Mon yâ, sareng jât sè ngonjhâng, soro terros sè mayu. Tèmbhâng ta' èberri' berkat kaulâ. Apa kan èngghi? Makanya, jhâ' rèng tamoy rè padâ bân mayyit apa can tuan rumana. Ta' èberri' buwâ-buwâân, iyâ. Lah, ta' loko ghi' ngènom, mayu ngènom. Lanjut, ghi. Bismillahirrahmanirrahim. Ghi ngènom, ah. Jhâ' ngabâs ènom dhibi'. Para rabu. Kita memperingati Maulid Nabi itu sè hadir è arè samangkèn tantona bukan hanya satu, dua orang, tiga orang yang punya masalah, tapi juga sudah banyak orang. Tapi saya yakin, kalau kita tulus hadir di tempat ini, insya Allah semua masalah selesai. Mengapa? Karena Nabi Muhammad itu punya titel dalam sholawat Fatih disebut Al-Fatihi lima ughliqa. Apa Al-Fatihi lima ughliqa? Yaitu seseorang yang bisa menjadi sebab untuk membuka masalah-masalah yang tertutup, terkunci. Dhâddhi, sampèyan bâdâ masalah seakan-akan, "Ko' ta' kèra bâdâ jhâlân keluar, ta' kèra bâdâ jhâlân keluar." Tapè sabâb lèbât sholawat ka Ghustè Kanjeng Nabi, pastè bâdâ jhâlân keluar. Dulu Allah itu pernah berfirman dan menyatakan sendiri kepada Nabi Muhammad. Apa kata Allah? "Wa izzati wa jalali, lau atauni min kulli tariqin, wastaftahu li min kulli babin, lama fatahtu lahum hatta yadkhulu khalfaka." Demi kemuliaanku Muhammad, demi keagunganku Muhammad, andaikan mereka manusia akan datang kepadaku lewat jalan mana saja, dan minta dibukakan pintu lewat pintu mana saja, saya tidak akan pernah membukakan pintu tersebut sampai itu mereka datang kepadaku, masuk ke sini, berada di belakangmu. Mon bâ'na sabâ' è adâ', bi' engko' èbukka'ana labâng, Muhammad. Kèng mon bâ'na sabâ' è budi, bi' engko' ta' èbukka'ana labâng. Dhâddhi mon acabisa ka Allah, nyambi Ghustè Kanjeng Nabi. Dengan cara apa? Kita baca sholawat napa, Kè Musleh? Terserah. Napa sè kasokan sampèyan. Kèng ta' kèra mangghi sholawat terserah. È dimma bâdâ sholawat terserah? Sholawat napa? Ya, sholawat sè hafal sampèyan. Sallallahu ala Muhammad kayak tadi itu diperbanyak, monggo. Allahumma sholli ala Muhammad, monggo. Sholawat Fatih, monggo. Sholawat Nariyah, ya atoren. Sholawat napa bhâi, nah? Sè penting la maca dâlem saarè samalem. Bân sampèyan mon lebur maca sholawat, insyaallah makè maso' sowarghâ ghâmpangan. Anapa? Andi' rèng dâlem. Kan betul? Ghulâ ghu ètanya'aghi. Rebak, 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 ètanya'aghi. Dâmma rèya, maso' sowarghâ malaèkat. Soro sapa? Èpakon Nabi Muhammad. Ya tao mon dâ' iyâ. Ya. Kèng tapè jhâ' wa-matowa jhâ' mon ta' toman maca'an sholawat. Wah, Nabi Muhammad, sapa bâ'na? Ta' lebah repot bâ' apa? Ayo baca. Sambi nèngghu, apa, ro, Ikatan Cinta, ro. Andin, Andin, Andin. Amanda Manopo, ro, ah. Amanda Manopo. Iyâ, iyâ, Andin, ro, ah. Ya, lakèna, ro, kan Arya Saloka, ro, ongghuna. Kèng yolok Aldebaran. Wah, iyâ, Amanda Manopo, ro, kan pacara Billy Saputra lambâ', ro. Ngapèsa polana tamburuwân. Satèya Billy Saputra andi' pacar anyar, nyamana Memes Prameswari. Ma' ta' tao jhâ' engko' nèngghu kèya. Napa sinetron sè ta' ètengghu ghulâ? Ghulâ bur-leburna sinetron-sinetron sè mendidik. Kèng mon film kartun palèng lebur Syifa. Polana mon atokar mennang malolo. Ghulâ sè cè' terrona ka sepèdaan, wajib. Sret, dâpa' dhâ'. Kok onjhângan bâk jhâu-jhâu kan nyaman. Dhâddhi makè mèpèt-mèpèt ro bâktona pèt-mèpèt, mèpèt, coba Syifa. Kan gitu, ngghi. Ollè nyongngo' sinetron, arapa? Tèmbhâng stres. Pagghun gir-gigir malolo ka lakèna tang ko' nèngghu sinetron. Kèng jhâ' nèngghu sinetron malolo, sampè' kaloppaè mendidik ana' musibah. Èngghi mangkèn nèka para rabu, coba ka rèng bâbinè' jhân rajâ mangkèn. Apa? Sinetron. Dua, TikTok. Iyâ, ero, waduh, tratatatata, ro. Ya, tratatatata. Ya, kabbhi bâdâ, duh, ya Allah, aghuring tellor è TikTok. Macem-macem mongghu. Ya Allah. Sè nèser kana santrè, bilâ bâliyân persis din-dâddin. Bâdâna bâdâ è pondhuk, errohna bâdâ è roma. Bilâ ta' pernah santrè binè', pas ngoncol akal. Apa? Semaput, Pak. Kanjina. Si. Bilâ èduwâi, jhân mandhellik. Jhâ' rèng bânnè kanjinan kèng ta' pernah, rowa. Bilâ èpamolè, alhamdulillah, ajjhina TikTok, Pak. Lagi bânnya' nga' nèka mangkèn. Jadi tantangan untuk mendidik anak mangkèn berrâ' ghi, Bu, ghi. Mon è masana bapa'-bapa' nèka anapa kenakalan ma' ta' patè menyeruak? Anapa? Jhâreng in-maènna bapa'-bapa' lambâ' ya palèng lèker. Bhâjâng. Mon ta' nèbâs ya apa? Tana èkemmè padâ dhâddhi jân-jhâjhânan. Enga' sampèyan. Ghi kan? Ghi tana èkemmè padâ ghâbây jân-jhâjhânan èbâdâi. Lah iyâ la. Dhâddhi ta' patè meller, palèng meller anapa? Mon bâdâ ghun-tèngghun è man-kamman, ngèyor orèng èpatoron. Palèng ghun dâ' iyâ. Mon na'-kana' kènè' mangkèn, anak-anak kita itu dipaksa untuk menjadi dewasa sebelum waktunya. Betul? Dipaksa. Masa na'-kana' SD mangkèn pangataowan SMP, SMA? Abâ la tao ra ka cinta makè PAUD. Cinta-cinta lè raddhin-raddhin la tao ècapo' HP jâ. Èpaksa, ètarè' malè dhuli towa, kan bânnya' rèng matè ghi' ngodâ mangkèn. Jhâ' ètajâ'. Mon sè po-seppo nèka kan bhunten lambâ', ghi, Bu, ghi. È kamma lambâ' makè papolong, lakè' binè' dhu' masalah mon satèya, wassalam jhâ' long papolong. Apa? Apa? Musibah mon satèya musibah. Bu ancor jhâ' la pola. Mangkana kaulâ berharap bân sampèyan kalabân barokana maulid nèka na' poto dhâddhi orèng sè molja. Atèna ka'dinto bisa èmot ka Allah, bisa jhâu dhâri kalakowan maksiat. Oh, berrâ'. Kèng nèka peran ibu yang sangat luar biasa. Sehingga ibu itu adalah lembaga pendidikan pertama dan utama bagi anak. Betul? Jhâ' bur-lebur nyoro malolo, la mon kèng ta' lakowa. Ayo, Nak, ayo, Nak. Baca, baca dulu, baca dulu. Doa sebelum makan. Lè baca. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Ibu'na nganga ta' maca. Pas èkoca', "Embiyan ma' ta' maca, Bu?" "Ma' pagghun ghulâ sè soro maca." Aro du'ana na'-kana' PAUD. Engko' la towa. Ana'na pas atolè ka attas, "Ya Allah, bilâ sè towa'a, lè ta' osa maca du'a." Mangkèn Al-Qur'an semakin bebas dibaca dan mudah dibaca. Sampèyan ta' osa mellè ka toko, mangkèn HP ampon bâdâ aplikasi Al-Qur'an, betul? Kèng sè maca Al-Qur'an mangkèn jhân sakonè'. Mon masalah tata krama kepada Al-Qur'an, rèng Madhurâ nomer sèttong. Qur'an ghâgghâr, des, ghâgghâr ka bâbâ. Ha, ha. Lah iyâ, satèya. Kèng soro baca, ta' èbaca, jhâ'. Padâ bi' ghulâ neggur rèng bârâ', bâkto ghulâ umroh taon 2019 terakhir, anu, sebelum corona. Bâdâ rèng maca Qur'an ajhurkong, è Mekkah. Lah iyâ. Ghulâ ngoca', "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ma'alish, saporana can ghulâ. Aghulak ko' terro ta' bhânta ka bâ'na." "Apa?" "Patoron ra sokona jârèya. Bâ'na jârèya maca Qur'an." "Arapa?" "Yâ tata kramana jâgâ can ghulâ." "Napa can ghânèka?" "Bâ'na molaè ghellâ' sokona ta' èpatoron, kèng bâ'na ta' maca Qur'an." Berarti sè ta' bhendher, yâ, bânnè sè ajhurkong, sè ta' ajhurkong. Quran itu diturunkan bukan untuk diletakkan, tapi Quran itu diturunkan untuk dibaca. Sehingga wahyu pertama, "Iqra'," bukan "dha'." "Iqra'," bacalah, bukan "dha'," letakkanlah. Pojhur bâdâ tahlilan, Pak Kiai posang. Adâ' sè andi' Yasin, yâ, Pak. Pas èpatoron Qur'anna, abu, ghi' osa patebbhu. Ghâjâ abu bher-ngabbher. Kèng pojhur kiyaè mengenalkan surat Yasin sehingga dicintai bân rèng Sumenep. Bâdâ acara-acara Yasin, bâdâ acara-acara Yasin. Dhâddhi, alhamdulillah, ghi' bisa maca Qur'an. Betul? Adhu, mon tadâ' Yasin, ta' bisa jâ'. Buru san la ngandung, buru ngallè sorat Maryam, Yusuf. Sanè tanya'aghi ma' maca sorat Yusuf iku. Malè ghântheng. Pengumuman. Ghântheng raddhin bânnè polana sorat, tapè apa can bibit. Dhâddhi makè maca'a sorat Yusuf, mon jhât bibit dhâsa biyasa. Pagghun biyasa. Mon bibit dhâsa biyasa, pas kalowar ghântheng loncong padâ bân habaib. Sampèyan pas ngoca', "Ollèna bân sapa rèya, yâ?" Dinah makè ta' andi' beauty, sè penteng andi' inner beauty. Dinah makè dinna' ta' raddhin, sè pentèng akhlakka bhâghus, betul? Ah, makè ghântheng bân raddhin mon akhlakka ta' lebur, cerem blennyet. Sè cè' blennyetta sala jhubâ', Pak. Sala jhubâ', Pak, ghi' akhlakka jhubâ'. Adhu, orèng apa jârèya? Mangkana torè, torè. Mangkèn nèka la padâ bân jhâjhân, Pak. Dâremma jhâjhân. Bânnya' jhâjhân mangkèn la ta' sesuai bân bâddhâna. Wafer bâddhâna è dâlem kerupuk. Betul? Kalambhi mangkèn èpamapan, mowa èparaddhin, èpaghântheng, kèng akhlak dâlemma ta' èbeccè', padâ bân ghânèka. Wafer kèng è dâlem kerupuk. Sanèka. Mangkana torè, raddhin lowar dâlem, ghântheng lowar dâlem, malar moghâ kaulâ bân sampèyan ter ghântheng bân raddhin lowar dâlem. Torè, noro'è bâca'anna dân kaulâ tello kalè, ma'lè dhâddhi orèng sè husnul khatimah. Sampèyan jhâ' dâ'-ngadâ'ân rè kaulâ ghi' ta' apal. Marè kaulâ sampèyan, marè kaulâ sampèyan. Dhâggi' bilâ la èocol, torè abâca bhâreng, abâca reng-bhâreng. Yâ, san kon la bâk apal lo, wah, acora' ngadâ'na bân kèyaèna biyasa. Marè, torè, molaè husnul khatimah ghi. Ayo. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Ayo, reng-bhâreng. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Bareng-bareng. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Sekali lagi, ya Allah biha. Amin, ya Allah. Amin, amin. Ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Al-Fatihah. Korang bân langkongèpon nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.